Gynna i busnes bwyty a siop gwin yn Dolgellau. Ac da ni'n cyflogi rhwng 10 a 12 o bobl, rhan amser, rhan fwyaf. A mae gyd o'n un sy'n siarad Cymraeg, mae hi'n trio, ond pawb arall sy'n siarad Cymraeg. Pawb sy'n deilio efo'r cwsmeriad yn siarad Cymraeg. Mae Cymraeg wedi bod yn pwysig iawn i'r busnes. Da ni wedi bod mewn busnes just dros 5 mlynedd, 20 wan. Ac wnaethon ni newid yr enw y bwyty i dylanwad da yn y dechrau o enw Ffrangeg. Ac oedd hon yn help mawr i denu bobl Cymraeg i dod i'r bwyty. A dros y blynyddoedd mae bobl wedyn wedi disgwyl cael weini yn y Gymraeg trwy'r Gymraeg. Jyst i siarad wrth cwsmeriad yn y iaith maen nhw eisiau siarad. Mor syml â hynny, ac mae'n pwysig iawn. A peth gyntaf, mae'n pwysig i'r bobl lleol sy'n siarad Cymraeg i siarad yn y iaith maen nhw licio siarad. A ben hynny, mae amwelwyr yn wrth ei fodd i clywed y iaith hefyd, i sylwi gynnon ni, maen nhw yn wlad wahanol a maen nhw iaith wahanol. Swn i'n dweud mae lot o bobl lleol yn mwy cyfforddus yn siarad Cymraeg na Saesneg. Mae rai busnesau ddim yn rhoi gymaint o pwyslais ar y iaith, ac dwi'n meddwl mae'n camgymeriad. Cos mae'n medru wneud yr profiad unigryw os mae bobl yn medru siarad Cymraeg. Ond y peth bwysig ydy cael y staff yn hapus i cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg, hyd yn oed bobl Cymraeg iaith gyntaf. Mae'n tueddu yn dechrau'n Saesneg, ond y peth ydy i dechrau'n Gymraeg i wneud o yn unigryw. Defnydd o Gymraeg yn hanfodol yn gwasanaeth i gyd yn y lle. Dyna be da ni'n trio wneud i cynnig gwasanaeth yn y Gymraeg. Mae'n pwysig y bobl da ni'n cyflogi yn rugl yn y Gymraeg ond hapus i siarad Cymraeg, a dwi'n meddwl wrach i mynd mewn grŵp Cymraeg yn pwysig iawn yn coleg i cadw y iaith y fyny i'r safon da ni angen. Cadw y iaith yn fynd yn ei addysg i paratoi nhw i gweithio mewn busnes lle mae Cymraeg yn dod gyntaf neu mae'n pwysig iawn. Am staff sy'n dwyieithog, a sy'n help mawr, so nhw'n beth yw'r gair? Trieithog. Dwi'n siŵr beth yw'r gair, ond i'r busnes gwin ni, sy'n help mawr efo staff sy'n siarad unrhyw iaith arall o Ewrop.